Pak kueŋni kɛ kuäär. So yɛn bia jɛ ŋuɔ̱ŋ yɛ ram mi go̱o̱r ŋuɔ̱t ɛ puc bɛ ŋuɔ̱. Mi biɛ nyɔk ɛ lär yɛ mi ci bul a pali cu bul ɛ ŋän jay ɛ wa Libya. Mi wu jiɛn ji̱n ɛ ŋän wa Libya bi wu pek kä Libya. Jiɛn ni ŋän ɛ wa Europe bi cop kä Europe. Plan du mi la jiɛn kɛ ji̱ pali thiec Kuoth kɛ Kuoth mi yɛ thiec ŋän Kuoth naŋ ni ŋä Libya bɛ wu kueŋ ni kɛ Libya yi thiec. Jiɛ Kuoth naŋ ni ŋä Morocco bɛ naŋ ni kɛ Morocco yi thiec. Kuoth naŋ ni ŋä kä Tunisia bɛ naŋ ni kɛ Tunisia yi thiec. Kuoth naŋ ni kä Uganda bɛ naŋ ni kä Uganda yi thiec. Gua̱a̱ ci thiec jɛn gua̱a̱ naŋ kɛ ji̱ thi̱n Kuoth. Kɛ ciɛ thiec bi Kuoth peth thi̱n bi wä kä ŋun kual bi peth wä ni mɛ ŋu kä ta̱a̱ kɛ plan du ti kɛ plan ni kä riɛ thiec Kuoth cäŋ idan. Mëë thiec kä riɛ ma thiec yä ɛn wä Kuoth aŋä wa̱a̱ guäth ɛmɛ ɛn ɛ gua̱a̱ distance in wi̱i̱ thi̱n kä riɛ thiec ci thiec ni short distance. Ɛ ji̱n bä rɔ thiec ku lo̱ nyuɔth thɔŋ ɛmi kä ɛn gua̱a̱ ba lɔ nyuɔth lo̱ ji̱ mɔ gatdä bɛ gua̱a̱ naŋ kɛ nyaatdä. So jɛn dee luee mi yi bi ri pal i̱ jɛ yi tɛ gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n la lar ni gua̱a̱ ni wi̱i̱ thi̱n kɛ distance. Mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ Jɔ̱ɔ̱n Kuteet, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ kä South Dakota, kuäär mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Lar ni gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n kɛ distance bi Kuoth ji̱ kul naŋ thi̱n. Cu la kun ni distance mi la thi̱n bi ti̱i̱t bi tɔt bi thi̱i̱ ilɛ bi a i̱ ka̱m mi tɔt bi ku wi̱i̱ ŋu dee ka̱m mi tɔt kä thi̱i̱ ni mi tɔt ji̱n. So jɛn dee thi̱n yɛn ɔ. Ɛ kuɔ mi a käp ŋut a thiŋ a news ti gɔw. Ɛ dɔ̱ŋ dee liŋ a nɛy ti ɔkiɛn ca käp ba thiŋ a news ti gɔw kɔ ca käp. Thil ram mi ciɛn a gɔ̱a̱r ŋä kä Köpɛ ɛ ca Köpɛ ca käp. Ŋa̱c ni jɛ ɣöö tekɛ thiek ɛ Köpɛ tekɛ kɛ 40 minute kɛ cio kɛ kam niɛn kɛ Köpɛ gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Tekɛ kɛ 40 minute kɛ 50 minute kɛ cio jɛn cɛ ŋa̱c gua̱a̱n tekɛ thi̱n lakin rɛy Köpɛ mi cikɛ cop thi̱n ka̱a̱c ni ŋa̱c. Kɛ cɛ bi mɛr kɛ kɛ news ɛ tɔ. Ɛ jɛn dee la̱r yɛn ɔ. Ɛ wi̱i̱ yɛt jathin kä US ɛ jɛn duɔlɛ kɛ mi kɔ thuɔ̱k duɔlɛ kɛ ba kɛ ka̱m raar ji̱ IO Media and then bi dee kɛ bi nyɔl lär yɛ. Ci ni yɛ bi lär mi ka̱n ka̱m raar ji̱ IO Media. So wa ka̱m kɔ wa kɛ jiɔ lär ji̱ bakɔ bi nyɔl lär yɛ wä cɛ wä ni wi̱i̱ yɛt. But wɛ nɛ gɔaa ɛn wi̱i̱ yɛt kɛ ŋäcdä. Wanɛ kä news. Cia ruŋ ini ti wanɛ kä news. News Jubɛ. Wanɛ kä news nyin Jubɛ. Wanɛ kä news nyin Uganda. Wanɛ kä news nyin Kenya. Palɛ rɔ piny gɔaa mi rɔ kɛ galam bikɛ gɔ̱a̱r piny ti ti mi kɛ tuɔɔrun. Biɛ ŋa̱c a kɛ lar den tɔŋ. Mi kɛ tuɔɔrun. Biɛ ŋa̱c ca kɛ nöm nɛn a kɛ tɔŋ cɛ ŋi̱dan. Tɛkɛ ta̱t cɛrɛ. Arbiɛnä ti lumzinä ti ca gaat ti ci jiɛɛn. Arbiɛn naŋ bäkɛl ti thiäŋ kɛ national security. Ɛn bäkɛl bi arbiɛn naŋ diɔ̱k ti thiäŋ kɛ national security bikɛ wä duɔth kä Uganda. Wä kɛ Nimule bi diɔ̱k bikɛ jiɛɛn ba wä rɛ̈n ɛ Kenya. Bikɛ jiɛɛn ba rɛ̈n ɛ Kenya. So ɛn arbiɛn naŋ diɔ̱k ɔ tɔ bi duɔth kä Uganda tɔ bɛ la la̱tdiɛn. Päli rɔ piny kä share ɛn video, very important. Share kɛ ji̱ Kenya kä share kɛ ji̱ Uganda. Arbiɛn naŋ diɔ̱k ɔ ti la̱t i̱ wëë kɛ kɛ. Arbiɛn naŋ diɔ̱k ti kɔn i̱ wä Uganda wä kɛ kɛ ɣöö ba na wä ka̱p kä Uganda. Kä teni gaat Nuɔ̱ɔ̱r ŋuan gaat Nuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ti ca moc kɛ yio̱w. Ba ni Ulaŋ ba la̱r bä ca ba na wä ka̱p kä Uganda. Mɔ ba na ka̱p kä Uganda mɔ. Ɛn ram mɔ raan a i̱ ɣöö kɛ ji̱ ram mi la ruac ji̱ nhɔw Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ji̱ raan wa mi kɛ ji̱ ram mi cuŋ kɛɛl Nuɔ̱ɔ̱rä mä ti kä Uganda ti rɔɔdu kɛ ɣöö ba i̱ käp ɛ ji̱ national security mä ji̱ kɛ ti kä media. Kɛ ruac kä media kä Uganda, kɛ ruac kä media. Ba ji̱ käp kä Uganda ba i̱ naŋ South Sudan ɛ mi ci ni wee kɛ ŋuan ɛ ka Nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Ɛ mi ci ni wee kɛ nɔ. Bɛ nɛ kä kɛn ɛ ti kɔn in jɛ ti ŋa̱c ɛ jiɛɛn kɛ ŋa̱c jɛ cikɛ jiɛɛn ta̱t cɛrɛ kiɛn wä run. Jɛ kɛ kɛ thaak dhiec wä run bakä nyin duŋ South Sudan. Cikɛ jiɛɛn ta̱t cɛrɛ kiɛn ɛ tɔ. Cikɛ wä bi diɔ̱k bikɛ wä cɛ inɛ bikɛ wä rɛy Uganda. Bi diɔ̱k bikɛ wä rɛy nɛ Kenya. Ji̱ Kenya ram mi te kä media kä Kenya mi la ruac kä yɛn ji̱ Kenya. Kä la luäk ɔ kɛ ruac kɛ mi ram mi ci rɔɔdɛ lɛl nɛnɛ jɔɔc jɛ mɔ raan a i̱ ɣöö. Ɛnɛ walɛ mɛ wä nhiam ti̱i̱r ja̱l wä kä ti̱i̱r rɔɔdu. Ba i̱ käp. Kä mi ti kä Uganda kä ji̱ raan a i̱ ɣöö kɛ ji̱ raan mi ti kä media nɛ walɛ mɛ ti̱i̱r rɔɔdu. Ca na ca kɛ ja̱ kä ɣöö ba yɛ wä ka̱pä kɛn. Ca kɛ ja̱ kä Jubɛ kä ɣöö ba yɛ wä ka̱pä kɛn. Ɛ mission mi ca lɛp raar cɛ wä. Lar ni yɛ mission mi ci threat ɛ mɔŋ threat ɛ kac. Ɛ rum a yɛ wä käp wa i̱ nööŋ Jubɛ dɔ̱ŋ di ba nɛ rɛy duɔ̱p. Ba mi ral ca lär kä cikɛ wä kɛ yio̱w di nyin ŋuan kɛ wä ca lar kɛn kɛ ji̱ Kenya, lar kɛn kɛ ji̱ Uganda. Ba na wä ka̱pä kɛn. Cɛ rɛ kɛ cäŋ ëë dan ëë ca wä yɛt dee käp kɛn ca nyɔl lɛn ɛ kɛn wä ba tha̱a̱ŋ ji̱ a i̱ wä kɛn tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ca yi nuɔ̱ɔ̱r mi muc i̱ White Army support ba i̱ wä käp ba i̱ no̱o̱ŋ. Mi muc i̱ IO support ba i̱ käp ba i̱ no̱o̱ŋ. Gua̱th da̱a̱r ɛ wä ti mi kukɛ support kɛ IO ni kɔn ŋuan kɛ jɛ lat ni IO kɛ IO ni kɔn ŋuan kɛ. Ɛn ɛ IO ti thi̱n ɔ ŋäcni jɛ ba i̱ käp ba i̱ no̱o̱ŋ Jubɛ. Mi ti kɛ Kenya kɛ ti kɛ Uganda cɛ duee ni dual lar ni jiök gaŋ rɔɔdu. Ɛ breaking news nɔnɔ kɛl cikɛ jiɛn wä run kɛ 50 kɛ tat ciɛrɛ kiɛn wäkɛ piny. Kä wäkɛ tayara. Wäkɛ piny kɛ tat ciɛrɛ kiɛn. Ɛ la bar biɛn ti kɔn mɔk ful ti kɔn la double cabin ni kɛn wekɛ. Nyin South Sudan. So kɛn ni wekɛ kɛ bi diɔk bi wä diɔk. Ko tekɛ nar ya kueŋ wä ni kɛn wä ti ba na nyuɔth bä ti ya kɔk yow. Tiɛ ni rɔɔdun. Thank you, John, ko cie proof kä ŋa. Thank you so much. Tiɛ ni rɔɔdun yɛn kɔn tiakä ti rɔŋ ca i̱ gɔany tɛr pa̱ny cie ŋäc kɛ dɔŋ tɛr ram ci gɔany cie ŋäc la ti ni rɔɔdu. Ɛ ti rɔɔdu kɛ ɣöö cu rɔ nhök ba i̱ käp. Kä cu rɔ nhök ni ba i̱ bɛ pär ka̱p lɔɔr ɛ kumɛ ko ba kɔn ni Uganda ni kɛn ba i̱ kulɛ yɛn ba i̱ kulɛ naŋ kɛ thiec yɛn. Ɛ cuɔrɛ jɛ nhɔk. Ɛ kɛl dɔŋ raan ci rɔ nhök ba käp kä raan ti rɔɔdɛ. Ɛ rɛwdɛ min dee tɛkɛ yio̱w ri a jɛ kɛ kɛmnä kä Ethiopia. Lɛ yio̱w ri a jɛ kɛ kɛmnä kä Ethiopia. Yio̱w ri a kɛ jɛ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä bä. Ti ba gaat nuɔ̱ɔ̱rä wä kɔ kä ba kɛ wä confuse kä ba kɛ naŋ raar kä ba kɛ naŋ kä partner kiɛn ba kɛ wä nä koc ca White Army bi jɔɔnyɛ kɛn. Ko dualkɛ kɛ ɣöö ŋuɛ̈n ti kɔn tekɛ kɛm ti ca cie manä kiɛn nä bi raan mi nyuɔ̱ɔ̱rä ji̱ cie nɛ kɛn ɛ cie manä bi raan luc ko̱o̱r ca go̱r kɛn. Go̱r kɛ ni ɣöö mi ci wä kɛm ba i̱ wä kɔɔk wuni kɛ kɛm bi wä bi kɛ wä jɔɔny. Kä mi ci kɛ jɔɔny ba i̱ wä nä kɛn ca gaat ti ŋuan ca käp ca kɛ naŋ. Ni ŋuan ya kɛ pɛl kɛ yio̱w kɛ jäl kɛ yio̱w ti nyin ŋuan kɛ yio̱w ca yio̱w kɛ rɔ päl ap yio̱w bir Ethiopia. Yio̱w ŋuan kɔakɛ gaat ɛ kɛn. Bɛ wä kɛm ni diaal ruac ɛ cɛ bi pek kä kɛm ni ruɔl buny na. Ɛ jɛ kukɛ lɛ jiɛn kɛ tat ciɛr ni tiɛ ba na wä kɔk kɛn kä kumɛ yɛn ji̱ kä kumɛ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa. Ba na wä kɔk kɛn kä bialɛ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ bialɛ. Ba na wä kɔk kɛn kä Arua kɛm ba na wä kɔk kɛn kä kɛm ni ca yio̱w ca kam kɛ wä wiaa kɔa cɛ bap. Kuɛ cɛ bap cikɛ bi jiɛn ba White Army jɔɔnyɛ kɛn. Bikɛ duɔth ni ti tɔt ti kä White Army ti kɔn derɛ cieŋ ba ku duɔ̱c kɛn. Ca go̱r ɣöö nɛy ti kɔn bi ben ti ba na bɛ jɔɔnyɛ kɛn ca go̱r ɣöö a ŋa̱c kɛn White Army jɔɔnykɛ bäkɛ rɛc gaat wäkɛ ko̱o̱r ca ŋa̱c kɛn. Kua mɛ kɛ thäm. Ca lo̱o̱k kɛn ruac yɔ ca yio̱w a jɛ kä kɛmnä. Kɛm Ethiopia a thiäŋ yio̱w. Kɛm ni Ethiopia diaal mä thar pa̱a̱m ca kɛ thiäŋ ŋuan ti te yio̱w. Kɔa kä mä nyier, kɔa kä mä män, kɔa kä mä gaat, kɔa kä mä ŋuan ɛ wun ɛ bi na wä ko̱o̱r bi na rɔ mär ja̱ŋ. Nɔnɔ ca lat ɛ ja̱ŋ. Kukɛ la bäkɛ duɔ̱ɔ̱p kä ɣöö kɔn ɛ kɔn ji̱ a i̱ ɣöö. Bi liɛŋɛ jɛ gɔaa mi la mɛɛt kɛ yio̱w kɔ a i̱ ɣöö cɛ na dee kɔ a i̱ ɣöö thilɛ yio̱w. Kɔn a la mɛɛt kɛ kɔn ɛ kɔn a i̱ ɣöö. Ba ilɛ mɛɛt kɛ kɔn ɛ ka duel. Ba ilɛ mɛɛt kɛ kɔn ɛ nɛ ɛ kɔn ɛ wur mi cɔal ɛ gar ɛ Dötut. Ba ilɛ mɛɛt kɛ kɔn ɛ buay rɔl nyaŋ ɛ ka inɔ kɛɛliw. Mɛɛt kɛ ni ji̱ kɔ kam kɛ ni ji̱ raar. Ɛnɔnɔ cɛ tuɔɔk kä Ethiopia kä bɛ wä Kenya cikɛ jiɛn ci wä Kenya kä bɛ jiɛn bɛ wä rul bi ni mi wi̱i̱ wä lo̱ ba i̱ käp kɛn ba i̱ ciöl ba i̱ guanyɛ kɛn ba i̱ käp ba i̱ yɛn mi wi̱i̱ dundiɛn wä lo̱. Kuɛ share video share share jɛ. So nɔnɔ ɛ mi ci tuɔɔk kä wä nɛnɛ wɛ kɛmnä ba yɛ wä kap kɛ kɛmnä. Kɛ wä lo̱k kɛ wä bia gaat muɔrä kun bia kɛ ji̱ wä luä. Thilɛ mi cɔalɛ ɣöö buay rol nyaŋ mɛr kɛ ni yɛ. Thilɛ mi cɔalɛ a i̱ ɣöö ŋa mɛr kɛ ni yɛ. Ram wɛ jiö nɛnɛ opposition ɛmɛ cɛ yɛ go̱r bɛ yɛ muc kɛ yio̱w bi ka̱p kɛ yio̱w mɛ dhɛ ni cam ni yio̱k bi ri nyɔk bi jɛ a wäk. Mi wee ti go̱ny jɛ buny jiö jɛ ram ɛ kɔn na. Ko ba na wä na ko kɔn na ba na wä na. Bia go̱ny kuɔr kɛm ba duec. Kuɛ lɛ ban ca tuɔk kɔ kuɔr kɛm ni kɛn yɛn kuɔr kɛm ni ti rɔɔdun. Cuɔr ɛ gat cuɔr ɛ kɔ. Kua̱r kɛmnä ti rɔ̱dun cuɔrɛ gat cuɔrɛ kɔ. My message to you, cuɔrɛ gat cuɔrɛ kɔ kɛ kɛmnä ɛn wä bia kɛ jak wä bia gat ɛ bia kɔ. Nɔnɔ cɛ tuɔɔk rol bucnä kä bɛ wä Kenya run kɛnɛ muɔlä kä bɛ wä Uganda ba gat ba kɔ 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 cik bi ben ko̱r kɔ ca gat manä kiɛn bi lo̱r. Nɔnɔ ɛ very important yɛn ŋuanä kɔ ŋa̱c jɛ White Army buɔ̱mdɛ ŋuanä. Kɔakɛ nɛ ŋuanɛ kɛn ca go̱o̱r kɛ dee di̱t kɛn go̱o̱r kɛ nɛ ŋuanɛ kɛn. Kuɛ ŋa̱c kɛ jɛ gat in di̱t ti kɔn ci wi̱c yɛn cɛ thia̱k kɛ thuɔɔk lakin ŋuɛn ti kɔn kulɛ tekɛ energy ti dee gua̱a̱m ti bär jäl kɛn. Ca go̱o̱r kɛn dee ŋuɛn ɔ kiɛn nyɔk lo̱r kɛn wä dee rɛ ŋuɛn wä lo̱r ca go̱o̱r kɛn. Ba yɛ kulɛ computer wä kɛ dee wurɛ mɛ gɔaa ni jɛn kɛ dee kɔn kɛ kac lɔɔr yio̱w rɛ bä ni kɛ Jubɛ low. Yio̱w wä tɔ bä kɛ ni kɛ Jubɛ. Thilɛ buay rol nyaŋ mi te yio̱w. Thilɛ wuri cual bi tur mi te yio̱w. Thilɛ wur mi yɔal ɛ Gatwec Duel mi tëë yio̱w. Ca i̱ bi mɛt ɛn ji̱ dɔɔr diaal thil ram tëë yio̱w mɛn ɛ IO thilɛ yio̱w. Yɛ ca mɛt yio̱w dɔ̱k yio̱w ji̱ Jubɛ. Ram mi kɔw yɛ mɔ ji̱ yɛ a raan Jubɛ. Yio̱w tɔ bä kä Jubɛ. A jiɛ dee lar yɛn ɔ yio̱w tɔ no̱o̱ŋ kɛn kä Jubɛ. Bä rɔ nyɔk ruac thi̱n run kä bä ruac thi̱n muɔlä kuɔn nɛnɛ go̱o̱r update go̱o̱r ruac mi di̱i̱t nɛnɛ cɛ go̱o̱r ni ba lar kɛ cäŋ kɛl ba lar ni ciaŋ kɔ ba kulɔ lɔc ŋuanä. Yɛ ca mɛt ɛ tɛkɛ ta̱t ciɛr no̱o̱ŋ kä maar biɛl kɛn jɔr kä ma bath nɛ kɛn ba yɛ naŋ ma lo̱r nɛ ma ar biɛl ba yɛ naŋ kɛ kɛn ɛ kac lɔr kɛ naŋ kɛn ɛ yɛ wä no̱o̱ŋ kɛ yɛ kumɛ kiɛɛr ɔ bia te kumɛ kiɛɛr kɛɛl. So jɛn dee lar yɛn ɔ. Ɛ kɛl kä kɛ news ti kɔn lɛl kɛ. Cu ko̱r Nathɛr, ko̱r Nathɛr tɛth thi̱n ɛ wän. Cɛ mi go̱r ɔ bä ya update kɛ jɛn i̱ ciaŋ ko̱r Nathɛr tɛth thi̱n ɛ wän bala jiök ri yɛ walɛ mɛ ci na yiëth cɛ thuɔ̱k. Ko̱r Nathɛr kɛnɛ ko̱r Lɔɔkä tekɛ raar kɛ ko̱r Pangak tekɛ raar ɛ guath ɛ tɔ. Kɛ ko̱r Bulabim tekɛ raar ko̱r tɛth thi̱n. Thim ba nyɔ update kɛ yɛ ba nyɔ jiök ko̱r ba jiök ni gaat tekɛ ko̱r. Na kɛnɛ ko̱r muɔ kɔn tiam ba jiök cɛ kɔn tiam. Kä mi wanɛ kɛ tiam ba jiök ca kɛ joc. Ɛ jɛn te niɛn thi̱n ko̱r nɔ. Ko̱r mi thi̱n ti yɛn cɛ bi lar yɛ bä la jiök ni ko̱r ti ti yɛ mi gɔaa bɛ jiök canɛ gɔw thi̱n. So ko̱r ja thi̱n kä Nathɛr. Ko̱r ja thi̱n kä rɛy Lɔkä. Ko̱r ja thi̱n kä Pangak, ko̱r ja thi̱n rɛy Mintiɛw kä kɔn rɔ ko̱r tɛ thi̱n. Gaat Nathɛr mi nan wä run ca rɔ wä. Ɛ mɛm ca mi gɔaa lar kɛn. Wanɛ thi̱n kä wä ca mi gɔaa lar gaat Nathɛr. Ɛ jɛn dee lar yɛn nɔ. So kɛl mi dee lar yɛn nɔnɔ kä ko̱rä kɔn diaal bi la ba bä ni kɛ kɛ wä nɛnɛ. Ɛn ko̱rä liɛŋä kɛ dual yuanɛ telephone nɛ kä guɛy nɛ kɛ kä kuek jiɛn kä social media bä la lakin ti secret ba lar yɛ kɛ secret ti lɛ rɔ ti kɛ ŋä di̱n ɛ secret nɛ kä ŋä di̱n ɛ secret ti kɔn kua lar ɛ kumɛ ti kɔn kuɛl ɛ muc kɔn ɣa̱a̱m ɛ kɛn bä la latdä. Alɔŋ jɛn bä la puk kɛ thi̱n lɔŋ mi bi la bi bä guiy la bä guiy ni ɣöö run jɛn kɛ mia ben nä cu guiy ni mɛ ci tuɔɔk walɛ mɛmɛ mɛ in a yiëëth thiaŋ in a yiëëth run ciɛ nyɛn cɛ thuɔɔk nɛ ci na yiëëth. Lakin guiy ni mɛ bi ri nyɔɔ ben ɔ min bä. Plan in bä guiy ni jɛ. Cu duŋ wi̱i̱ yɛt kä US thiŋ a go̱n yio̱th thil nyuth bä la̱r yɛ thi̱n gɔaa wɛɛ gɔaa ba thil cä mɛth thi̱n nɛ ŋän tɛm ɛ liŋ ka̱ŋä yɔrä kɛ gattä. Ka̱ŋä yɔrä kɛ ji̱ IO kɛ Washington. Ka̱ŋä yɔrä kɛ ji̱ IO kɛ state ni thil ram ci ŋä la duɔr kɛ kɛ ca duɔr bi pär kɛ ɣa̱ ɛ wi̱cä ɛ wi̱i̱ yɛt cɛ mɛlɛ mɛlɛ kä dɔ̱ŋ kä dɔ̱ŋ kärɛ ni cop thi̱n dɔ̱k tɔ la̱r kɛ rɔ tɔ ŋa̱c ni wä bɛ jiɛ kɛ kuɔr mɛr kɛ mɛ kä bɛ jiɛ kɛ UN kä bɛ bi jiɛ kɛ cap jiɛ ni ŋa̱c nɔ. Lakin luɔt tɔ kiɛn tɔ la̱r kɛ rɔ pa̱ny tɔ thiaŋ kɛnɛ walɛ ti män wa tekɛ thi̱n cay bi mɛr kɛ kuɛykɛ. Ko jiɛk ɛ bɛy lar kac kä bɛy lar mi gɔaa mɛ ruŋ ɛn ɛ muɔl bi rɔw riɛl cɛ gɔaa. So wur ɛ la lar yɛ pan mɛ jiɔ yɛ wur mɛ jɛn ɛ jɛ kac dɔr wur mɛ ɛ wur mi bɛy cam jɛ mi ni jɛn cɛ rɔ nyɔr yɛt. Cɛ lɛ nä nä na wur ɛ pan ɛ liak ɛ gɔaa nɛ mɛ ɛ kath nhial ɛ wur mɛ muɔc kɛ thɔm ɛ wur mɛ wur nuɔɔr ɛ jɛn jɛ mi gɔaa lɛl cɛ rɔ nyɔr yɛl. Okay, kä Wulaŋ, sorry. John Jok, yeah, thank you so much. Cɛ wä gar Wulaŋ. Kɛ gar Wulaŋ ti ci yɛ wä run. Thank you so much for correcting. Gar maar kɔn mi dal a cɔl ni Nathɛr kɛ liwi. Mi dal mi ti ne kɛ cumal. Ɛmɛ ne ga jal a bak ni Nathɛr. Kɔn mi dal kui̱ ne wä Nathɛr puɔ̱nydɛ. Ɛ guamä du ɛ duŋ ciɛ nyaŋ kɔn ɛ kui̱ ni laŋ in Nathɛr kɛ liw kɔ mi dan. Ɛ ma päth ɛ Nathɛr kɛ liw mi dan. Ɛ jɛn nan ɛ jɛn Wulaŋ ɛ jɛn Nathɛr ɛ jɛn may wut ɛ mi kɛ liw rɛ ka jam in ji̱ ki̱i̱r kɛ liw cɔl ɛ mi dan Nathɛr. Ba Pangak kɛ liw mi dan cɔal yɛ Pangak kɛ ɣöö ci yio̱l ɛ bä bɛ raar ci lɛ ŋɔa cikɛ lɛ bä tiap ɛ ŋɔa. Mëë dan mëë kɛ ɣɔr dee independent. La ŋäcnɛ ni ɣöö mi wä dee Bentiu ba wä dee Bentiu kɛ liw. Ɛn ɣöö tɛkɛ ma päth nɛ kä tɛmɛ la ŋäc mi jiɛ bul bi ŋa̱cnɛ ɣöö bɔl. So mëë dan ŋäcnɛ ni ɣöö Jikäny kɛ Jikäny bam nɛy ni kɛ. Ɛ ɣöö nɛ ŋän bi cɛy bi mɛr nɛ ɣöö te ɣɔɔkɛ ɛ Gaajaak ba jɛ bɛ liŋ jɛ ben mɛr kɛ mɛ. Cɛy bi mɛr kɛ jɛ kuɛy ɛ kac cɛy bi mɛr kɛ kuɛy ɛ. Nɛ ɣöö tɔɔk ɛ Gaajiök tɔɔk a guaŋ rɛydiɛn bi kuɛy ɛ. Ba jɛ bɛ liŋ kɛ mɛr kɛ mɛ ko̱ jal dɔaarɛ ci jal thi̱n cä na la thiec ji̱n ɛ ji̱n ŋa. Ɛŋä ram mi gɔaa cä na thiec ji̱n ŋa. In my life cäŋ nɛ wän kɛ mɛr kɛ ba jɛ bɛ ji̱ kɛ tɔɔk community tɔɔk community tɔɔk ɛ party ni ba wä nɛ nɛ duŋ ciɛ nyaŋu ba nɛ jiɛn ba jɛ bɛ ji̱ thi̱n. Mi ram bap nɛy ri kɛ nɔ. Cäŋ nɛ ŋän Pangak bä bap ni ji̱ Pangak ji̱ Pangak ni ji̱ Pangak wä tekɛ kɛ tekɛ ɣɔk kɛ mɛ kä tekɛ ɣɔk kɛ mɛ kä tekɛ ɣɔk mɛ ŋa wuɔr cuŋ ni cuɔ̱ŋ liɛn thiäŋ cuŋ ni cä na la lɛl nɔn mi dan la kap ni na kɛɛl. La kap na kɛɛl thiäŋ cä na la da̱a̱ mi dan. Cäŋ ci bur ji̱ Pangak in diaal dee bam ni kɛ ji̱ Pangak cä na la da̱a̱. This is philosophy mi jiɛn ŋän mi kuɛyɛ dɔ̱ŋ cä jiɛn kɛ jɛ ma wrong kä malec. Ɛ mëë dan nɔ. So jɛ nan mi wayɛ wä lar nɔ. Ŋuaŋä ram mi di̱i̱t ci ŋä gat mi tɔt biɛ päläkä mi wi̱i̱ la liŋ kä Wulaŋ ka kɛ cä lo̱ŋ ni Wulaŋ. Kä cä muc ni ji̱ Wulaŋ ignore kɛn thim yalä kɛn. Kä cä muc ni Gaaguaŋ ignore dhɔriɛn ni mi. Thil ram muc ni jɛ ignore ni ɣöö ci duut ni ciaŋ ɛ wal thi̱n kä nɛy. Yani ciaŋ ɛ wal ɛ ɣöö bi nɛy nyuɔth thok raar bɛ buɔ̱m ɛ te thok nɛy ɛn di̱t. So jɛ dee lar yɛn nɔnɔ. Bia päläkä mi cɛ te mi cɛ duur kä tɔt ni. La mɛ ŋä correct gɔr jɛ ŋä bɛ bɛ kulɛ nyɔ correct. Ko na correction. I love correction. Jɛ dee lar yɛ wä nɛy di kɔn te kä Uganda kɛnɛ Kenya tiɛɛr rɔɔdun. Nɛy di kɔn te kɛm nä ci ko̱o̱k yɛ wä kɛm nä kä ŋuanä kɔakɛ ŋuanä kä kɛm ni diaal. Kɛm diaal kɔakɛ ŋuanä thi̱n. Especially yɛn gaarä ji̱ käny kuayɛ tha̱a̱n ni tha̱a̱n wee nan ni kuɛ la mi te mi gɔaa mi dee raar ku luny jɔw thi̱n kɛ gua̱a̱r an dee raar wi̱i̱ yiëë thi̱n an ku luny jɔw ca yɛ wä tha̱a̱n thi̱n go̱o̱r kɛ wee ba yɛ destroy ɛn pem män gaarä lɔ kɛ nɔ kɛ kɛm ni diaal män gaarä pan ka kɛm ni diaal wa ŋuɛnɛ wa kä wä tha̱a̱n män gaarä bin tiɛw. So go̱o̱r wee nɛnɛ banɛ jɛ kui̱ŋ lät kɛ wee ja ja̱ŋ cɛ yio̱k ɛ ka̱m raar naŋ kɛ kɛm ni. Cu diaspora. Tɛ mi lar kɛ kɛn bi ɣɔt kɛ duɔl kɛ diaspora. Bi na duɔl wä nɛmɛ kɛ diaspora, bi na tekɛ diaspora conference. Li kɛn ɛ wuri thi̱n bä kɛ juɔ ca muny ni program. Ca muny ni program ni lar jɛ kɛn ba lɛl bi ɣɔt tekɛ diaspora conference. Mɛ ba lɛl bi nuɔrɛ bikɛ bä duɔl kä rɔɔdiɛn bikɛ nyuur. Kä diaspora wänɛ bi na ruac kɛ wänɛ nɛ ɣä ba yio̱w no̱o̱ŋ kä Jubɛ, thaban ba yio̱w no̱o̱ŋ kä Jubɛ. Ɛn ɣöö diaspora kɛ duɔl. Tiɛ bi tok kɛn ji̱ diaspora. Te pa̱ny ca tok kɛ lueek kuthnä, te ɣɔɔ kɛ min lueek kuthni South Sudan diaal kɛ nyama ŋu, ŋu ba ca wi̱c ni bi cam kɛ na dhianä. Wi̱cdɛ mɛ cɛ ko̱r kɛ kɛlɛ ko̱r kɛ nä nuɔ̱ɔ̱ri ci nɛ nhɔk. Ji̱ ram bä ji̱n amin, amin, ba nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ nä bi na lo̱c, bikɛ wä ro̱o̱ nhial. No, no, no. Ci nɛ bi nhɔk kɛ na dhianä. Ɛ wee cɛ ini ca näk kɛ kua pa̱r wee kɛ cikɛ wä. Ɛn te pa̱c kualɛ gaŋ ni tha̱a̱ yieen. No, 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 no. Thilɛ kɛ na den tɔaŋ. Ko̱ra kɛ ja̱ŋ, ko̱ra kɛ ja̱ŋ. Nhɔk yɛ kɛ lo̱k yɛ. Lo̱k yɛ wä thi̱n. Kɔn bi nɛ kuɔ, bi nɛ kuɔ bɛ ŋɔam bɛ cop guäthdɛ. Kɛ yum mi bik du rac la di racdu. Ɛ manɛ ɣöö ciɛ jɛ. Ɛn den tɔaŋ bɛ kuɔ, bɛ kuɔ, bɛ kuɔ kɛ ji̱ Juba liŋ kɛn bɛ ŋɔaŋ. Ɛ bikɛ tekɛ mɛc kɛlɛ. The last news mi gɔaa mi bia liŋ yɛn wä diaal. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm the last news. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm bä telephone ku gä bɛ ŋuay rɛy laat. The last news mi gɔaa mi bia nhɔk yɛn diaal. Kuɛ share, kuɛ share, kuɛ share, kuɛ share. The last news mi duŋ gɔaa mi bia nhɔk kä bɛ wä ben ni run kɛnɛ muɔlä cäŋ cɛ walɛ mɛ. Kä ba liŋ kɛn ji̱ Jubɛ gɔaa. Kä mi ti kä Jubɛ kui̱k ni ji̱ thu piny ɛ gɔaa liŋ ɛn ɛ bä larɛ. Ja̱a̱ŋ cikɛ duɔl. Ja̱a̱ŋ cikɛ duɔl kä Jubɛ. Cikɛ duɔl ca rɔ gany kä rɔɔdiɛn. Ja̱a̱ŋ cikɛ duɔl kä Jubɛ ca rɔ gany kä rɔɔdiɛn. Ɛ tɛkɛ li̱th mi a go̱o̱rɛ wur yal Puɔl Nɛŋ li̱th nɛn ti ba yiɛn dhubat ti ba yiɛn li̱th dan ɛ ca kɔn ɣöö raar no̱o̱ŋ ɛ jɛn Puɔl Nɛŋ raar. Cɛ kɛn garä diaal ikɔ lo̱o̱ mɛ garä buɔɔr nyin ŋuan cɛ kɛ gɔny kɛ diaal man ɛmɛ kuec luɛthä. Man a Kuɔl Manyang ni yɛ gɔny kɛ diaal. Cɛ kam kuäär. Mɛ ya li̱th wä nɛnɛ garä buɔɔr iwä kiɛn di thiek ɛ kuäär ɔ. Ca li̱th kiɛɛr wä nɛnɛ kɛn. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm, mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Ca li̱th ca wä kui̱ nɛnɛ kɛn. Kä mɛ tem kiɛɛr wä garä ti ba kɛ yɛn. Ca rɔ jɔk ɛ jiɛɛn cikɛ riŋ kä kiɛɛr kɛ piny. Ca kiɛɛr wä jiɔam Puɔl Nɛŋ puɔ̱nydɛ cɛ yio̱w diaal cam. Kä Puɔl Nɛŋ cɛ kɛ cam ma yio̱w dhubanä ma yio̱w jiecnä. Yio̱w tëë nakɛ kɛ dee wee kä Mamuria. Kä rɛy lɔkä. Kä dee wee kä Mamuria kä yio̱w. Ca kɛ cam ɛ Puɔl Nɛŋ. Ɛn täädi ɛn juɔmɛ kä rɔaadɛ. Juɔŋ la dee ben dɔ kä juɔŋ la dee ben tɔ. Bia liɛŋ ya Puɔl Nɛŋ ya yiɛn. Mark my word. Ya dee rar yɛ final news ni. Kɛ this week. Ɛ wä ma next week. Bia liɛŋ Puɔl Nɛŋ ca, Puɔl Nɛŋ ca yiɛn. Puɔl Nɛŋ in ani mɔ ci bi sä mɛ nä ga lɔkä. Kä ŋun nä ga lɔkä ki na ŋur. Bia liɛŋ ca yiɛn. Kɛnɛ gar man ɛ wä luny cikɛ bi käät, cikɛ bi te päth, cikɛ bi te päth diɔk gar ɛ karɛ kɛ nɛ luaak. Cikɛ bi te päth diɔk gar ɛ karɛ kɛ nɛ luaak. Dhɔl kɛ ni gar Macar kɛ ti luaak dee pac ba dɔl kɛ ba jiöni kɛ welcome ɛ gar Macar. Kɛnɛ gar ya yiɛn kɛnɛ a duɔp lɔm dee ba jiöni jɛ Puɔl Nɛŋ welcome. Bi daŋ ŋäc ni wä cɛ yiɛn ni wur yal ɛ cɛ yiɛn ni duɔp lam. An te dee ba jiöni jɛ welcome. Koni rɔ jiök ni rɛy ɛ mac. Ba jiöni jɛ welcome ɛ Puɔl Nɛŋ jɛ rɛ wurä mɛ di̱t go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mɛ dee kuɛk rɔ thi duɔ̱ɔ̱p mɛ kuɛk rɔ dee kɔ i̱ ciöt ɛ cop kä ba ciöt ɛ yiɛn. Cɛ cop kä ɣöö ba yiɛn bia liŋ ɛ bi tha̱a̱ŋkun ki̱i̱t kɛ next 3 months to 2 months. Tha̱a̱ŋkun ba dɔl ɛ kɛn ɛ bikɛ ɣöö ni a la cɛ ria den tɔŋ cieŋ ɛ dan cɛ la thuɔ̱k. Puɔl Nɛŋ ɛ ram mi guiy ni luak. Kɛnɛ wä luny wɛɛkɛ ni luak ɛ kɛn. Ɛ jɛn ɛ gɔny ni wuluny jiäk dan ɛ wuluny jiäk ni naath jiɛ wuluny jiäk ni naath. Kä kuɛ yo̱ cɛ kɛ yo̱ cɛ cɛ bär jiɛt cam ni mɛ kɛ piny. Haay. A la̱t. South Sudan la li̱eepi jɛ la kuut ni wee tɛmɛ nɛɛni bi na wänä bi na ŋot bi ŋut lɛl ji̱ tɛmɛ nɛɛni. Ɛ yɛn a duɔ̱m Bol Mel. Bi duɔ̱ɔ̱r lɛl bi duɔ̱ɔ̱r lɛl duɔ̱ɔ̱r lɛl bɛ pɛn ŋuɔ̱t wä gak. South Sudan bi na kueth bi ŋut lɛl bi na kueth bɛ pɛn ŋuɔ̱t wä gak. Bikɛ cam ɛ yio̱w Kiir bi ŋut lɛl bi Kiir jiɔ̱ɔ̱ŋ ɛn wur bɛ pɛn ŋuɔ̱t wä gak. Nɛn a luäk gar kuɔth dä cikɛ bi kään. Bɛ pɛn ŋuɔ̱t yɛn ɛ gak. Bia ilin. Kɛ South Sudan la riŋ inɛnɛ ji̱n cä mɛ lɛl bɛ pɛn ŋuɔ̱t wä gak. So jɛ lar yiëë wä ni garä. Cikɛ te thiɛr bia jɛ liŋ cäŋ kɛl kɛ next 3 months a kun ŋuan baŋ bɛ jɔ dɛŋ kui̱ lɛ ŋa̱c di bɛ jɔ liɛŋ ɛ nɛ rɛydiɛn. Kɛ ni wä bäkɛ nɛ rɛydiɛn. Jɛ ni lar yiëë nɔnɔ. Ɛ garä ca rɔ piɛm. Garä ca rɔ̱diɛn piɛm. Jɛ ni lar yiëë nɔ. So mi ti kä Jubɛ. At least in an te Paul Nɛŋ bä bɛ kɛ yan thin bä in Kiir bä kä bɛ li̱th te Paul kä bɛ li̱th a Paul Nɛŋ ciöt in noth li̱th diɛ mɛ ba ci jɔl yɛn ko li̱th ni kɛ rɛw. Tëëkɛ li̱th ni Paul Nɛŋ ti ɛ naŋ a yan kɛ Kiir nɛy ti kɔn i̱ ca kam raar ca gɔ̱r ca tha̱a̱ŋkiɛn yan lɔ̱ŋ in te di mɛ. Kɛ li̱th yal bi nyɔk naŋ kɛ nɛy ti kɔn i̱ ca dee kiɛn yan ca lɛ wen ca wä group Paul Nɛŋ a ba yiɛn te di pɛny group da̱r rɛw nhiam Kiir. A ciɛr kɛ wä da̱r rɛw ti ca tom kɛ kuinin. Group ni da̱ŋ rɛw cär kɛ wuɔth ya bɛy diɛn cär kɛ wuɔth ya tum kɛ kui̱ni kɛ kuɔt diɛl a nyuur kɛ wuɔth ku bɛ a tum kui̱ mɛ dɛ mi ti malaria mɛ a tum kui̱ mɛ dɛ kui̱ni a jɔ tum kui̱ mɛ kui̱ni. A la dɛ nyuuru. La tum mi ti cuŋä la ŋuan da cuŋ kä ji̱. Mɛ tum kɛ kui̱ni kɛ rɛ ya wuɔth mɛ tum mi dɛ doktor ya wuɔth mɛ jɔ tum mi dɛ la thɛk ni nyuur kä ji̱. La da ni la tin da cuŋä gua̱a̱k kä ji̱ ni nyuur jɛ la bɛkɛ. So tɛlɛ pany garä kɛ Jubɛ bikɛ ciɛ wä dharɛ wä ti a tuɔm kɛ kuinin. Ai ka bɛy dɛ mɛ nin. Garä bikɛ ciɛ wä dharɛ wä ti a tuɔm kɛ kuinin. Komi wäthdu pal wä tuɔm kɛ jɛ tup bi nɛ gar mi kui̱ tuɔm bi la tuɔl wä wäthdu la tuɔl wä ciötdu la bi wä jal bi wä jal wäth kɛl dɛ ɛ bɛy kɛl mɛ dit ca lat. Komi a i̱ kui̱ tuɔm kɛ jɛ kui̱ na mɛ kui̱ yieth kɛ jɛ a yieth ni cɔa tuk ni a yieth ral ai ci thuɔ. Ɛ jɛ ta̱a̱ Jubɛ te pany bɛ yɛrɛ wä dhar ɔ ti a tuɔm ɛ kuinin. Banɛ rik dee banɛ rik rupdiɛn. So jɛn ba bi lar yɛn ɔ ɛ lɔ jun tɛth kä wanɛ kɛ wä ko̱r ko̱r an kä nä thuɔk kɛ ja̱ŋ nyieny nɛ kɛ jɛ ja̱ŋ kä banɛ yak wä ja̱ŋ nyieth nyieth kä rɔadɛ. Ba iŋ mac kɛ kä Bentiu yɛn gat bi rial rot kä kumɛ mɛ ci dee. A wa raar kɛ Bulu kɛ a wa raar kɛ J1. Cɛ kään kä Blue House cɛ ko ŋäc rɔ bɛ wä Blue House. Ko ŋäc rɔ mac mac ko derɛ wä Blue House yɛ yɛn ko tekɛ li̱th yɛn di ba yɛn yɛ rɔ bar. Yɛn kɛ wä ŋän ŋuanɛ wä bä wä yiëë kɛ na ni kä Abiɛmnɔm kɛnɛ kä Abiɛmnɔm kɛnɛ gar mujrimin diaal ëë kɔn ëë dee kään dee yɛn kä Jubɛ ca rɔ bar Abiɛmnɔm ba wä yiëë kɛ nuäärä. Kɛnɛ ŋuanɛ lia̱a̱ cikɛ wee ŋuanɛ lia̱a̱ kɛ wä ba ran yiëë kɛ Blue House ko ja̱ŋ ŋäc jɛ Blue House. Lɛr kɛ na jiäk thi̱n Blue House nhɔk nuäärä. Blue House lo̱kɛ jɛ jaak nhɔk nuäärä. Dhɔk gaat wä ri kɔn kɛn kɛ politician ni nhɔk kɛn Blue House mɛn politician ja̱a̱n ya nhɔk kɛ la ŋuan wä bi wä riŋ raar. Ɛn Blue bɛ mɛ ay kɛ a cu nuŋ kä li̱th ni la ba rɔ wä rɛ ji̱ kɛ lo̱k Blue House kɛ ja̱a̱ŋ lo̱k Blue House kɛ ŋa̱c kɛ jɛ jiɛk ɛn mi yi wä Blue House ci rɔ nyɔk kuën. Kä ja̱a̱ŋ mi yi wä Blue House ci rɔ nyɔk kuën kä ja̱a̱ŋ. Ɛ kap kä Blue House ni ci kuën nyɔk kɛ ja̱a̱ŋ kɛ la wa kap raar nyin ku diaal ci kuën ci kuën nyɔk. Ci kuën nyɔk mi yi wä Blue House. So jɛ bi lar yɛ nɔnɔ. So mac mac kɛ lo̱k bɛ wä Blue House cɛ rɔ bar ka Abiɛmnɔm jɛn bä yio̱k kɛ nuɔrä ka ŋuan lia̱a̱ ko kɛn ŋuan lia̱a̱ ko baŋ naŋ kä Blue House. Ko tɛ ram la ŋɛc mi ŋuan lia̱a̱ kä ɣöö dee wä guiy wut diɛn dee guiy piny wut diɛn tɛ wut da nhɔk ca nhɔk kɛn la ŋuan lia̱a̱ thi̱n. Kɛ wut ya cuth kɛn ɣöö ŋuan jɛn kɛ ɣöö bi ra li̱w. So jɛn mac mac kɛn group ya cuth ni gar ba lɛw li̱w kɛn kɛ nuɔrä ba kɔn run ŋuan ba lɛw li̱w kä front line. So kɛn kä front line gar ca rɔ ŋuɔr ŋa̱ny. Ɛn nan kur an guɛy ni di kɔn nan di bä ca ŋuɔr rɔ ŋa̱ny. Ay kɛ jɛ kɛn ko mi cikɛ li̱w kä Blue House kä dee kɛ wä li̱w ŋuan lia̱a̱ diɛ kä front line. So jɛ dee lar yɛ nɔnɔ duɔ̱ɔ̱r cɛ wee thup. Jubɛ yɛ riil. Cɛ rɛ wä thia tuɔm kɛ kuinin. Jubɛ yɛ riil. Cɛ rɛ wä thia tuɔm kɛ kuinin. Ay ay kayɛ mɛ nin. Wä mɛ dan mɛ ay tuɔm kɛ mɛ ay jiɔ tikɛ malaria. La kɔŋ tim ni wä ba wä du tuɔm. Ci la tim la lo̱k rɛ tek la lo̱k rɛ ba wä du tuɔm kɛ rɔadɛ. Kɛ wä la gui yɛ tuɔm wä. Ay bɛ jɛ lɔŋ. Kɛ mɛ ay jɔr piny ɛn tikɛ dum mɛ kualɛ kuɛ rɛ cuth diktor ŋuan an mɛ tuɔm. La ŋäc yɛ ba yieth rɛ pac la jɔl lɛ yuk kac la jɔl lɛ kac ka̱n yieth la jɔl lɛ yuk kac ka̱n yieth lɛ yuk kac ka̱n yieth ɛ wuɔth du la ŋäc yɛ ba wuɔth yieth rɛ di. Ay Jubɛ lɛ yɛr yɛr a wuɔth ya tuɔm kuinin. Ɛn ɛ bia niɛn kɛ mal kä bia but kɛ mal gua̱th ni kun diaal kuɛ video dan kuɛ la share. That's the most important. Kɛ ni ti lar yɛn tɔ kɛ wun nɛ Paul Nyang kɛnɛ group dɛ ni ya kueŋ kä lany ɣöö ca kɛ moc kui̱n in gɔ ba kɛ tuɔm kä group dɛ kɔŋ lɛl mɛ jɛ rɛ ba tuɔm bä ca lɛ rɛ wee ba tuɔm bä tɛ rɛ pany la guic ram ti ram ni wäth dɛ kɛ ba wäth dɛ ji̱ yɛth. So tɛ pany ka thin nɔ. Nɔnɔ news nyin Paul Nyang. Guic yɛn luak news ti ɔkiɛn kɛ gat kɔn ba na kapä kɛn ti a ja̱ wee ba ji̱ ba na wä kapä kɛn kä Uganda kɛnɛ Kenya. So kɛ gat kɔ a jɛ kɛ rul buny ni kɔ ba gat kɔ kɛn ba wa ya mi wa wen trap kɛn ba wa in trap ba jakä wä cɛ bi wä ko̱r kɛ cɛ bi jal gɔaa ba ko̱r ca jɛ kɛ yow kɛ rul buny ni ka rul buny ni lakin ba go dhɔl ba duee kɛn kɛ kɛn lɔr duee kɛn kɛ mɛ jɛ li yow ku mu yow la kɛ mu ra ba duee ba yow ku mac.